Rakyat Amerika Syarikat termasuk diterbang dan pembantu juru terbang berada dalam pesawat meninggal dunia. This is the trip I was telling you about. Huh? What trip? Crashed aircraft in Bubu Forest, Perak. Guys, do you know they discovered this aircraft after a very long time? The Orang Asli believe you should seek permission. You don't follow the rules, anything happens, not my problem. There's no way I'm going back in there! Saya tadi apabila saya menonton, saya melihat bagaimana ianya mempunyai perhubungan dengan Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya. Sebab seni memang kita jaga juga. Dari segi perfilman ini dia menyeluruh dengan tujuan untuk menarik minat pelancong untuk melihat keadaan dalam negara kita. Jadi di sinilah Motek memain peranan untuk dari segi adat, budaya dan juga tempat-tempat menarik. Itu keseluruhannya yang boleh dimainkan oleh Motek dan mempunyai hubungan terus kepada perfilman, industri perfilman negara. Alhamdulillah pada malam ini saya berkesempatan untuk hadir sama dalam satu pratonton movie yang saya ingat ini merupakan satu movie yang begitu baik dan saya juga sangat terharu dengan kehadiran Yang Berhormat Menteri Motek yang mana ianya sebenarnya memberi satu dimensi baru kepada industri perfilman kita, yang mana perfilman adalah satu industri tapi dalam masa yang sama ianya juga boleh dikaitkan dengan pelancongan, ya. Dan saya difahamkan filem ini akan mula ditayangkan pada 17 hari bulan ini dan kemudian pada 1 April ianya akan ditayangkan di California, USA. Dan ini sebenarnya adalah satu kesempatan yang amat baik. Selain daripada kita menilai kemampuan kita untuk mengeluarkan filem, dalam masa yang sama juga kita dapat mempromosikan kawasan-kawasan yang mempunyai daya tarikan pelancongan, ya. Macam mana saya dapat idea untuk buat movie ni is because I orang suka camping and nature. So one time saya pergi camping, saya get to know Captain Rajan yang dia retire military captain lah. So dia ada cerita dengan I pasal satu recovery yang dia buat semasa find the aircraft yang sudah hilang 70 tahun. So dengan inspirasi itu, so I dapat izin daripada mereka untuk create satu post discovery punya cerita lah. Guys, do you know they discovered this aircraft after a very long time? What is the things that is interest me in directing this movie is it was actually touching about Malaysia Orang Asli cultures. And then I was thinking that this is a very interesting topic, and then we also even look for the advice from Inja Rashid, and then he was actually introducing the cultures of Orang Asli. And then from here we will start to improvise and see how we can make the movie even better, even interesting. And this is something to do with our Malaysia cultures, which is a very, very, very interesting cultures lah. Keistimewaan filem ni, dia memang fully locally made. Dia memang dibuat lokal lah kan. Tapi dia akan dipawagam di seluruh dunia. So ada dekat Jepun, dan yang paling penting tu Hollywood. Dia akan keluar 1 April ni tahun ini. So keistimewaan, and kebanyakannya dia banyak bercampur-campur orang daripada luar negara juga, daripada UK, daripada Thailand, dan berbahasa yang lain juga. Bukan bahasa Melayu saja, bukan bahasa Inggeris saja. Ada bahasa lain juga. Kalau nak tahu memang kena tengok di wayang lagi. One of the more interesting aspects of the movie was us introducing the cultures of Malaysia, because we found it very, very important to ensure that everybody in the audience gets a little bit of
each and every race, each and every culture, everybody has a different way of approaching things. And I hope that you will be able to notice these little small things and details in the movie. And I hope you guys will enjoy it. You're not supposed to be here.